aventure. Déjà des feuilles qui jaunissent. C'est l'automne avançant un peu, avec les nuages qui glissent dans l'immensité du ciel bleu. L'air est tiède, le vent tranquille, et l'on dirait qu'un grand repos enveloppe soudain la ville pour préparer des temps nouveaux. Je n'entends plus mes hirondelles à l'harmonieux gazouillis. Peut-être ce matin sont-elles en route pour de chauds pays. Qu'elles y rencontrent bon gîte, insectes à leurs appétits, et qu'elles reviennent bien vite recommencer d'autres petits. Autour de leur maison déserte, l'hiver glacial soufflera sur les frêles toitures vertes, des jours entiers il neigera. Puis, avril ramènera l'heure, accueillante du gai retour, et la familière demeure reconnaîtra leur chant d'amour. Mais les fleurs sont belles encore, les troupeaux broutent dans les champs, et la campagne se décore de paysages attachants. Partons, le lointain nous appelle. Allons regarder pour l'aimer la bonne terre maternelle. Va, mon cœur, va t'en embaumer. Et de longues routes ombreuses, épousant les courbes de l'eau, offre les surprises heureuses d'un même objet toujours nouveau. Septembre est propice au voyage. L'air est si doux, si beau le bois, si charmeur le petit village, quand il semble encore d'autrefois. Dans les chemins grattent les poules, ayant pour chef de file un coq, apte à la conduite des foules, le port fier et l'ergot en croc. Devant la demeure ancienne, on aperçoit de vieilles gens qui tricotent des bas de laine de leurs doigts encore diligents. Antique foyer, maison chère, les seuls où vivent vraiment les traditions séculaires, chacune est comme un monument. La voiture file. On respire l'odeur du fleuve à plein poumon. On s'extasie et l'on admire le profil gracieux des monts. Voici l'ombre qui se propage. Mon plaisir exquis va finir. L'inconvénient du voyage, c'est qu'il faut toujours revenir.